Amanda Jones ydw i, a nes i astudio y Postgraduate Certificate in Teaching Prifysgol Abertawe. Nes i'r cwrs achos bod fi'n staff academaidd o fewn y brifysgol yn dysgu myfyrwyr nyrsio a oedd yn rhan o'r cwrs bod ni'n astudio at hwn. Dwi'n iaith cyntaf Gymraeg a oedd yn hollol bwysig i fi bod fi'n gallu rhoi esiampl i'r myfyrwyr pa mor bwysig i wi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Achos mae'r anhelaeth o'r gofal i ni'n rhoi yn ardal ni yng Nghymru i'r cleifion trwy gydol y Gymraeg. Abertawe nes i graddio fel nyrs rhyw 23 o blynyddoedd yn ôl, so oedd e'n bwysig i fi bod fi'n cadw astudio gyda'r un brifysgol. Nes i gradd arall rhyw 10 mlynedd yn ôl mewn ymwelydd iechyd a eto gyda Prifysgol Abertawe a tra bod fi nawr yn aelod o staff oedd e'n bwysig i fi gario ymlaen y trydoddiaeth ni. Prifysgol Abertawe yn enwedig a astudio nyrsio i ni'n hollol fel teulu yma. Mae llawer o'n ni'n siarad Cymraeg a Saesneg hefyd, felly mae'r teimlad o fod yn rhan o deulu mawr yn bwysig. Wel, y diwrnod nes i rhoi mewn a cyflwyno'r portfolio PG Cert, nes i ddechrau astudio gradd masters llawn fi. So ar y foment fi'n astudio hwnnw dros y 2 mlynedd nesaf.